Tidak ada hasad kepada dua orang. Salah satunya kata Nabi SAW, yaitu seorang yang diberikan harta oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian dia habiskan di jalan-jalan kebaikan. Dalam riwayat Ibnu Umar, seorang diberikan harta oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kemudian dia infakkan harta tersebut di waktu-waktu malam dan di waktu-waktu siang. Ya. ثم أورد حديث عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا حسد إلا في اثنتين رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق ورجل آتاه الله حكمة فهو يقضي بها ويعلمها متفق عليه وتقدم شرحه قريبا. وعن ابن عمر رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال لا حسد إلا في اثنتين رجل آتاه الله القرآن فهو يقوم به آناء الليل وآناء النهار ورجل آتاه الله مالا فهو ينفق آناء الليل وآناء النهار متفق عليه. وهذا الحديث أيها الإخوة الكرام، هذان الحديثان حديث ابن مسعود وحديث ابن عمر وهما بمعنى واحد. الشاهد منهما للترجمة قوله رجل آتاه الله مالا فسلطه على هلكته في الحق، وفي حديث ابن عمر قال رجل آتاه الله مالا فهو ينفق آناء الليل وآناء النهار. ومثل هذا صاحب المال يغبط على ماله. ولعلنا نذكر أيها الإخوة المستمعون حديث أبي كبشة الذي سبق أن مر معنا في بعض الأبواب التي مرت عند الإمام النووي رحمه الله تعالى، وهو أن النبي عليه الصلاة والسلام قال إنما الدنيا لأربعة نفر. قال عبد رزقه الله مالا وعلما فهو يتقي فيه ربه ويصل فيه رحمه ويعلم لله فيه حقا، فهذا بأفضل المنازل. وعبد رزقه الله علما ولم يرزقه مالا فهو صادق النية يقول لو أن لي مالا لعملت بعمل فلان فهو بنيته فأجرهما سواء، إلى آخر الحديث. فقوله عليه الصلاة والسلام فأجرهما سواء يفيد أن من لا مال عنده إذا غبط صاحب المال وكان صادقا مع الله أنه لو آتاه الله مالا مثل فلان لأنفق مثله فأجره مثل أجره على هذه النية الصحيحة الصادقة التي قامت في قلبه. وهذا فضل الله سبحانه وتعالى يمن به على من شاء من عباده. Kemudian Al-Imam Nawawi rahimahullah membawakan dua hadis yang maknanya sama. Yang pertama dari Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Beliau berkata Rasulullah SAW bersabda, tidak ada hasad kecuali pada dua orang. Yang pertama adalah seorang yang Allah berikan kepadanya harta, kemudian dia gunakan harta tersebut, dia habiskan harta tersebut pada jalan-jalan kebenaran. Dan yang kedua, seorang yang Allah berikan kepadanya ilmu, kepadanya hikmah, lalu dia berhukum dengan hikmah tersebut dan dia mengajarkan hikmah tersebut kepada orang lain. Dan penjelasan hadis ini telah lalu. Hadis yang kedua dari Ibnu Umar radhiyallahu ta'ala anhuma dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, di mana Rasulullah SAW bersabda, tidak ada hasad kecuali pada dua orang. Yang pertama, seorang yang Allah berikan kepada dia Al-Quran, maka dia pun mengamalkan Al-Quran tersebut di malam hari dan di siang hari, dia baca dan juga dia mengamalkannya. Dan yang kedua, seorang yang Allah berikan kepadanya harta, lalu dia infakkan harta tersebut di siang hari dan juga di malam hari.
Para pendengar dan para pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, dua hadis ini, yaitu hadis Abdullah bin Mas'ud dan hadis Ibnu Umar, dua hadis yang memiliki makna yang sama, yang kedua-duanya ya mendorong kita untuk berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dalam dua hadis ini disebutkan yang jadi perhatian kita adalah sabda Nabi SAW, tidak ada hasad kepada dua orang, salah satunya kata Nabi SAW, yaitu seorang yang diberikan harta oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian dia habiskan di jalan-jalan kebaikan. Dalam riwayat Ibnu Umar, seorang diberikan harta oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian dia infakkan harta tersebut di waktu-waktu malam dan di waktu-waktu siang ya. Oleh karenanya orang yang memiliki harta dengan sifat seperti ini patut untuk dihasadi, untuk kita hasad kepadanya. Dan ini mengingatkan kita kepada hadis Abu Kabsyah ya, di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, "Innama dunya li arba'ati nafar." Sungguhnya dunia itu milik 4 orang. Di awal hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang pertama adalah seorang hamba yang Allah berikan kepadanya harta dan ilmu. Kemudian dia menginfak dan dia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dengan hartanya tersebut dia bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan harta tersebut dia menyambung silaturahminya. Kemudian dia mengetahui bahwasanya Allah punya hak yang harus dia tunaikan dengan harta tersebut. Maka orang ini adalah orang yang paling tinggi kedudukannya. Yang kedua, abdun razaqahullahu ilman walam yarzuqhu malan. Hamba yang Allah berikan ilmu, namun Allah tidak berikan harta. Fahuwa shadiqun niyah, akan tapi dia niatnya benar, niatnya tulus, dan dia berkata, "Lau anna li malan la amiltu bi amali fulan." Kalau saya punya harta, maka saya akan berinfak sebagaimana yang dikerjakan oleh hamba yang pertama tadi. Fahuwa biniyatihi fa ajruhu ma sawa. Kata Nabi SAW, maka orang ini, hamba ini, dengan niatnya yang tulus, yang benar kepada Allah Subhanahu wa taala, maka dia akan mendapatkan pahala yang sama sebagaimana hamba yang tadi diberi ilmu dan berinfak, diberi harta oleh Allah sehingga berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Para pemirsa yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, perhatikan hadis ini, hadis yang sangat mulia ini. Kata Nabi SAW, fahuwa biniyatihi fa ajruhu ma sawa. Dengan niatnya yang tulus, dia pun mendapatkan pahala sama dengan orang yang memiliki harta tadi yang berinfak. Dan ini merupakan keutamaan karunia, fadlullah, karunia yang Allah berikan kepada seorang hamba yang mungkin dia tidak memiliki harta, akan tapi dia hasad, dia pingin seperti orang yang memiliki harta, berjalan dan berinfak di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dia hasad kepada orang tersebut dan dia jujur niatnya, tulus niatnya, kalau seandainya saya punya harta seperti si fulan yang kaya raya, saya akan berinfak sebagaimana dia berinfak. Dan Allah Subhanahu wa taala dengan niatnya yang tulus tersebut akan berikan pahala sebagaimana pahala orang yang kaya berinfak tersebut.